Pilih permen biru tua atau biru muda? Biru muda aja deh. Kena juga. Kekuatan loading. Apa deh? Aku tunggu aja. Aku bisa batuk kalau orang bohong. Gak apa-apa deh. Hai Ririn. Hai. Oh ya, kata Bu Guru nanti itu ada ulangan. Oh, enggak tuh. Kata Bu Guru ada ulangan, tapi kata dia enggak, berarti dia bohong dong. Masa sih? Iya, Bu Guru tadi bilang kalau nanti nggak jadi ulangan. Aku batuk lagi, berarti dia bohong. Kamu bohong terus, aku pergi aja deh. Untung aja nggak ketahuan. Pasti dia mikir gak bisa belajar. Dia bohong banget sih. Pasti dia punya rencana tersembunyi. Halo Vita. Halo. Oh iya Vita, nanti ulangan gak sih? Ulangan? Emang kenapa? Oh, berarti yang jujur itu Vita. Kalau Ririn itu bohong. Yaudah Vita, gitu aja. Aku pergi dulu ya. Bye. Bye. Aku gak nyangka kalau teman aku yang jujur cuma Vita. Ada Tono tuh. Tanya lagi, siapa tahu dia bohong. Kan dia sering bohong sama aku. Hai Tono. Hah? Apa? Nanti ulangan gak? Tahu Bu Guru sih enggak. Berarti dia bohong. Dan bohong kamu. Aku itu gak bohong, kata Bu Guru tadi nanti itu gak ulangan. Aku batuk lagi, berarti dia bohong terus. Kamu jangan bohong terus dong, biar jangan aku capek aja. Udah aku pergi aja daripada kamu bohong terus. Selamat aku, mendingan langsung bingung. Gatel nih, sakit terus gatel. Udah aku lanjut jalan aja.